Subscribe khaidi YouTube channel Borok Naimungno, tei bell icon press khaidi. Norok chajak khe ba share, like and comment khaidi. Ba, tini ba ang da lerma kwlai kha, tamo aswk class full. Ba, ba, o bwrwi ano da aswkno swngwi se ma naiginai. Ei, nasigadi, chini class ni Tokhati phaikha, Princess Tokhati. Thik no sakha yar, kala phano komya kho, pora le mano. Nwng bini dress de nukha, yang bini sak kosom bai, red colour ri bai, juta kormo bai, bapure, bono nukhai ang lengna se naio. Kala tino nugui gan kaisa muitu mankha. Nwng bo bono nugui se gan rok phainai jat, tamo gan rok wngwi tongkha do kisa rwchabwi khwna rwgadi yar. Khwnaya kode nwng, ba ba hinmani, bo bai le kora kora se, bo bai le kora kora se. Nwng bo haile boroni gan rok mankha, pura perfect bo bai le. Ei, nini gana tei borok phaiglak bwla, ang achukgwi da mano hwnkhe. Oh, kwrwi kwrwi oro, ani dol tongo phainai, bo phaikhe achuk phainai, nwng alka jaga achuk sidi tini, jaga kwrwi, nwng class ta khaisi thang sidi tini. Aswk kwrwi nwng boro achuknai ba, nwng nogo thang pai sidi ba tini. Oh, bo phaisa achuk tongo hwnkhe ang, olo bo phaikhe alka jaga thang ta. Ei, bo phainai ma khwnaya de nwng, thang sidi tini, tamo class aswk khaina muchungkho, than than thani. O, o bwrwi ba ano achukma selma bagwi sa ta patar kok sai tongna bwla. Sika sika. Nwng tini class rok ta khaisidi, thangdi thangdi, class ni ongkhordi, buino disturb rok ta khaidi, haiya de yar, tamo hin? Yar, ang le bono nukhe class se khaina muchukya, bono nukma se selengwi se phaio ang. Oi yar, bo borok ba bo bai kaijakno hino. Bo bai kaijak khe bini bwsarok bwtwi jani achaina sido, nigro hai khe bwkhnai se naikhe di bini. Norok ano opoman wngna, ano bo Bhogoban naisingkheno, norok aphuru khe Bhogoban bai sasti rwjakgano, obo kaisa ani Bhogoban ani logi tongo. O yar, o bwrwi ba hai khe rok se kabwi tongo, o ma, chwng de bisi kok rok lai sajak kha hino. Laiya, laiya yar, kok khwnaya da nwng, borok sitra hinkhe akol bo sitra, o bwrwi bo amotwi no ta, khairokma sisa khe phunukgwi se. Naidi yar, ang o bwrwi no jesa khe phano class ni se kutul rinai, nwng nai tongdi ba. Nwng waisa sakhe bujiya da ha? Nwng class khaikhe tei kebo class khaiya phung. Ongkhordi, ongkhordi, phat phat ongkhordi, class o tei ta nukjakdi, tei chehera. Ba, o bwrwi tamo se kosomjak? Kosom khe tamo wngkha ba, borok bwle bobo. Hello, bus da lai thangkha na phaiya kho, kisa sala ano. O, tini ni bus se phaiya kho, ang bo bus no naising tongo. Ba, o bwrwi ni khorang ba tamo se kwtwisa, bo bai se kok sai oro time pass khai ma tongnai bwla. Ang kaisa kok nono swngwi di manno? O, o chwla tamo se kok swngse, tamo karon na, ano da test khainai. O, tamo swngna muchung swngdi akong taratari, ang to thangsinai, tini bus se phaiglak kha. Swngna muchungmani khe hai se, nwng daily da oro bus kaphai, nono waisa phano kamani nukya ba? O, waisa phano phaijak kho bus stand o, ani car tini nosto, aboni bagwi se tini phaio ang. Time lai tongkha, bus tini tei phailiya, ang le himwi se ma thangsinai, ang nogo thangkha do. O, himdi hinkhe, ang bo nwng bai baksa kok satwtwi himwi thangano, nini nok bwswk chal ba? O, nangya, nangya, ani nok i gana se, ang himwi no thangano. Nangya ta hindi, tabukni borok rok bakpar nwng siya da, lama o bwrwi borok rok saichung himnani safety ya, ang twnwi rio ano, himdi. Ba, bo hai borok le ani life o malaya kho. Tamo bejal da khlaima kwrwi kha na tamo. Thik ase. Nini nok bwswk chal saka di, lengkha bwle. Malaina naikha ani nok. Next building je malaimani, abono ani nok. Ba, nini nok ba naithok bwle, garden rok gwnang. Ba, nwng le khub lucky borok se. Nwng hai se wngwi naina muchugo ang le. Nwng thik kok no saka, ang mankhe no lucky, tamo hwnkhe ani ama ma ano mar kheno hamjago. Hambai do, ano tongwi rwphaima bagwi, nwng hai borok kaham ani life ang malaiya kho, belai kheno hambai. Akong thangsidi, ang bo nogo hapsinai. Ma Kiti, mairok chasori chika, mai mui song kwlangjak, ang office ni kamo baire kisa thang phaigwna. Ama, ang mai se okhuya, ano Maggi songwi kwlangdi, ang Maggi se chanai. Nogo Maggi se kwrwi kha bole, akong thani dogano thangwi naharwi phaigadi, ang thana swkang songwi kwlangano. Kaku, o bwrwi sabo, o bwrwi aswk sitra mai singchacha khai joto manwi tangjak, tabuk boni manwi nangjaknai ang tei manwi pailiya nini dogano, bono doti sadi o jagani thangdi hinwi, nini customer kebo phaiglak bo tongkhe. O, bo bo customer se hinkhe tamo khlai ang bono mana khlainai ta tangdi hinwi, bo bo nwng haino manwi paina phai ta. Nwng o kalajwkmano ongkhorwi horna da hoya ha? Hwnkhe kebo nini dogano phaiglak, nwng nukha nwng jotono bui phirok thangkha, rohorna khe rohordi takti, ang manwi paina ang lerwi tongkha. O, o kopal, tabuk tamo khaisinai? Akhon akhon ang bono sai horano. Oi, khwnadi ani kok, tamo aswk joto manwino ba yak tangsa, ha? Je nangmani manwino simino yak tangdi. Antaji manwirokno ta tangdi, thandi thandi, je nangmani manwi naharwi thangdi, atiya khe ani dogano ta phaidi. Customer rok bahai khe de kok sa ha nwng, ang rang rwi se paina mole nini dogano ang maganang de talang ha, ang se spend tangnai, ang tus tangnai, nini manwi jotono tangnai singcha khe kwlangnai tabuk, naidi aphuru khe nwng tamo wng. Nwng ati khe kok kora kora khe sawi ta tongdi dukandar bai, ongkhorna khe ongkhordi dati dukanni, nini dara tei customer rok phirok thangkha. Nwng masano phailya bai ang loss chaya, thangdi kutuldi, ongkhordi dukanni. Tamo hwnma kok ha, obo tamo hwnma kok, ang khe manwi paiya da tongsinai, ang khe manwi se chaya tongsinai, ang khe kosom khe ang khe borok ya ha, norok kuphur hinwi da borok? Are, ang bai se hai khe kok tokorwi tong bole o chwrai, ha? Sitra ni sitra, kok bo sitra bole o chwrai ni, ha? Ang dukandar, ani dukan se mo, ani ichha, ang jesano phano phalnai, nono phalya. Chaya khe chaya phano tongdi, alka dukano paidi thangdi, kutuldi ani oroni. O, office nogono tongnai bwrwini bwsajwk se wngna bole, tamo aswk song, kirima singsa, bo nukha se selongo ang le. O chwrai raikhok goti se phai. Buma bupha bo achai kheno alada ba wngkha. O chwrai bupani kwpalno chana bagwi se achai sino. Buile o chwrai achai kheno khibidi hinjak si bo, bumani kwpalo dosa mana tong. O chwrai se dosa si dosa tei kunu. Ba, o bwrwi rok kok samani kubui da wngna, kubui da ani ama baba ani bagwi kangna. O ani kwpal, ama baba bo ba ani bagwi se kangnai so. Ano tangwi narakha ani ama, ang thwi thang kheno chakhamu. Are tamo borok aswk lerwi tongkha ha? Nono sajak ani meeting tongo hwnwi. Maggie biko turi pha pha song kwlangnani. Ano bui selengjago, dogano manwi rok phalya kosom hwnwi. Ama nwng ano aswk kheno tangwi bwthar khiya, tangwi bwthar khiya, tangwi narak ano nwng, tangwi narak. Hai, tamo kirima sijak kok hotat saka sai tongna o chwrai hai. Tang kabui tong, dogano to kebui kunu hwnjak kho. Sadi, tamo? Ang dogano thangma se dogandar ano kutugo, ang kosom po hwnwi bini manwi ta tangdi po, ang tangkha moila wngnai si po, ang thangkha bini dogano customer phaiya po, hai hwnwi ano manwi phalna soya kutuk horo. Tamo kok abo, bo dogandar abo sala ano ha, akol kwrwi bo dogano bo chwrairokno bwkhano amtwi khe subai. Bo dukandar, bo nang thik na khai no sati bo dukan. Ama, nwng ano chwraini simi bani tuphaio, ani babu chwng bai tongya, aboni karon tamo ang da, aboni karon. Ahare, o chwrai tini boroni bo kok aswk ulta pulta khwnai phaila, nono sabo amtwi kok rok sao, sabo sao, nwng le tamo wngkha? Parani borok rok salaio, norok ani bagwi se kak phu, babu bai ang achai kheno kagwi kwlangkha phu kosom hwnwi, hai hwnwi nono yakarwi kwlangkha phu kubui da. O duniani borokni kok khna khe nwng tei tongna nanglak dunia o. O duniani borok haino saimano kok yano kok hwnwi. Abagwi buini kok khna khe yang twi khnaui khunju bai o tei kaisa twi flat khe rohorjaknai se. Ehe ama, nwng ano kubui kok se ma sanai, ang tabuk se khnanai, sadi nwng ano tabukno ma sanai. Nwng se Raikhu, nwng amtwi kokrokno buji glak tabuk. Nwng torte torte nwng jotono sinai. Nwng tini kubui kok saya khe ang khna jimi school thangya, private thangya, ang kun jaga thangya, ang poriya bo tongsinai, ang nogo no achuk tongsinai. Nwng tamo kokno sai mano muchung ha, nini babuni kok ha? Nini bagwi tabuk tamo important? Ang de important na nini babu? Bo kwrwi phano chwng choli tongna bwle tabuk, duniani borokni kokno khunju ta kaidi. Ang laisio bui bai hinjak khe, ani bagwi se norok kaklai phu wngkha, ang khe laisiya, ang bo jaga tongnai ha, nwng sala. Tangwi nwng ano a ma achai rwkha, ang thwi thangkhamno chakham bwla. O duniani borokni kokno sai tong nwng he. Nwng mani kok nwng uansuk sinai, bui siklak sika, borok bo sudu yaphang khorokno hinwi se mano. Ang khe tangwi kosom khe achaikha, nwng khe kuphur, ang khe tangwi som, nwng ani ama se hwnkhe ang tangwi nono somya, ang samno solsa hwnkhe. Tamo ma khe nini mo dunia chwrai kwbangma achaio, bo khe jotono buma buphano solkha ba ha, nini ama ang wngnale, o nini ama tamo sa obo se khnadi nwng, o duniani borok rok bo tamo sana nini life o sukurukjakno borok cha buita rwphaino borok jibono phano cha phaiya. Nwng borokno tamo hwnwi tong o bwrwirokno, he? Borok je dige watwi wa eng sati hwngnai si, he? Tini nono saka khwna buino sanai, borok hai khe mang sari jibon sai thang phlaini borok si. Nwng sai mano muchungo na, thik ase, phaidi, achukdi, ta kapsidi ako. Ang sai khwnamani pore nwng ani kokno bujidi, sika, tei nwng nini baba bai malaina muchungwi da twi kokno sa. Malainani muchungo babu bai. Nini babu bai ang dol si, chwng kwnwi kaijakya bwle. Office ni kamo chwng thangwi se, omo hai khe mistake wngwi derao. Hwnkhe nwng khe no ani bohogo wngkha. Hwnkhe nwng bo ano narwkna muchungya ta, mistake bagwi wngma bagwi, hwnkhe nwng ano tangwi ma narwkha, haikhe kosto rwna bagwi, haikhe bui bai ang hwnjakna bagwi da. Kubui kok hai se, ang nono bwswk hamjak tabuk, nono ang narwkna muchungya ya, ang nono narwkna muchungwi narwgo. Nwng ani bohogo phaimani pura, ang nini babuno sai bo naikha kaijakna hwnwi, bo kaijakna soya, buini alada already se bwrwi tongo permanent, khe bo bahai khe ang bai kaijak sinai. Nwng ani bohogo phaikheno ang joto baino connection bondo khai rwkha. Nini ba bai bo kok sali, ani nokni borok bai bo kok sali. Tamo khe nwng se ani bagwi important. Ang to kub kaijakya bui saimankha ano hwnai, nono khibdi hinwi. Hai wngwi ang parani hachal khe phai tabuk oro tongphaio. O duniani borok jesebani sai tongthung, abono care ta khaidi. Nwng sabo, nwng tamo, nwng porani phaikha, abo ya. Nwng ani bwsajwk, obo se important. Kubui khe ama, nwng ano aswk khe da hamjak. Nono hamjakma bagwino to ang kaijakya bwle, jate nini life no kaham khe talangna se ani chesta. Alada chwla nai ang khusi wngya, nwng khusi hwnkhe se ang khusi. E ama, muitu mankha nini meeting tongmani cancel wngkha. E ani bagwi se cancel wngkha. Sorry ama, ano maaf khai rwdi. Nwng se ani duniya, nwng kwrwi ani boro duniya hwno. Omo hai meeting hajar thanai hajar phainai, nwng tongkhe se wngo kaham kwrwng. Tinini simi ani lifestyle change khaisinai. Tangkha ani ama ani bagwi aswk kosto khai bo. Ang bo ani amani bagwi duniya bai fight khainai. Yes. Class o borok masa phano kwrwi o sujugo bwrwino ma khainai. Ei, nini bumung tamo wngkha mung? Yang gana phaigala, gana phaikha de. Tamo sadi, taihne ring ha? Class o borok bo kwrwi, ang kebono saya, chwng kwnwi simi se. Tamo hin nwng? Tamo saka ang buchiliya, tamno chwng kwnwi ha, tamno? Kala tila kono se bujiya. Khwlai se ma phunuknai bono. Bujikha de tabuk, ang tamono sa. Tei se tangwi naila, ano tangwi naila, nono da oro no o chemical bai mwkhang satwi rwano. Are Sita ya, nwng tei sabo bai motom sujaknai ha? Nono sabo motom sunai, nwng hai kosom bwrwino? Ang wngwi se motom suna le, Nini kwpalo motom sujaknai de tong ha? Nwng hai lucha laphanga bai da ang motom sujaknai hwnwi uansuk. Nwng hai chwla mana nangkha ang kaijagwi phano thangna sara jibon. Tobo nagwla. Oi Kalati, nwng kunu phano siya, nono bui bwswk class o naislejak ha? Ang wngo se nono hai khe phano motom suo. Nini o sak kosomno nukkhai bui sai se selengjago. Nwng thwi thangdi, sika? Nwng de ano swprangnai, nono bo ang protisod naharano. College o nono opoman khlainai naidi. Nwng sai de man, nwng class nongkhorkha hinkhe no bui spray rio mwnamo hinwi. Nwng achukma jagao twi bai huo, wipes rok bai poriskar khlaio. Sai de man, lachiya da nwng? Ha? Bo se ano tangtirwi thapra ritiba. Bap re bap. Nwng hai bwrwi ani bisingo hajar phaio, hajar thango, sika. E, omo hai kheno naikhlai tongdi nwng sob somoi no. Borok sitra rok mwkhang tisiya, sika. Tabuk bwdwi nwng siya ko, sitra rokni o duniya jaga kwrwi hinwi. Hai, obo ba o bwrwi se ble, o swkango bus stand o malaima hai, tangwi kabwi tongkha, swngwi se ma naiganai. Oi, aswk horo achugwi tangwi kabwi tongkha sa nwng saichung saichung ha? Ya bole, mokolo se phone habo, abono se khregwi tongo. Kubui khe sadi, ano de chalak sawi tong. Ang nono o swkango sini phano aswk jora tile sai mankha, nwng kabwino tongo. Aha, kubuino kabwino tongo. Ang tongna se jalang sio. Tini college o bo ang bui bai hwnjago, school o ta phaidi. Ang tongkho seleng bo, dukano bo hwnjago. Ang bo jaga se tongsinai. Ang college rogo se phaina muchung liya, dukan rogo bo thangma liya. Ang thangkha borok rok mwnam bo hwnwi spray rok saro. Abo nono nugwi jealous nangjakma se, sika, abo nono joli maya. O duniyani borok amtwino kaham rokno khe bisi nai maya, amtwi kheno kosto rio, jate borokni bwskango khe komjor wngthung, hinkhe borokni sai phano hamya wngwi tongthung hinwi se. Nini kok sama jaga bwswk bo kubui obo twi se, haphano kogo kisa uansuk taile wngo, tangwi hwnwi duniyani borok rok ano ba aswk naisilekha. Nwng le ang hai sitra bwrwi bai hai khe achugwi kok sai tongnai rok lama rogo himnani lachiya da nwng? Kokgo no tongo, hamjak khe boro naisile, bo se seleng. Khi se hugwi chai manphung hwnkhe hamjakma bagwi, hinkhe nini gana achuknani tamo? Bapure ba, obo le belai kok lai sakha, kokno bo ujung khe sadi ta, jate borok bo bisas khai manai jat khe. Mo khe laio no. Nwng bo hai le kubui kok sa khe bohogo hojom wngya no na? Obo se kubui. O kubui kokno no bwkhao tondi. Nini bagwi kebo kwrwi phano o ang masa le tongo. Naidi, o yakni yasi pasta soman da? Soman ya na bwle? E, amono ang bo duniyani borok bai solya. Nwng jemon duniyani borok bai alka, ang bo same. Duniyani uansukma bai ani uansukma solya. Bhogoban nono je ha bai takha, a ha le ekdom naithok no wngna, a bagwino nini tongmung chamung bo aswk naithok.